nakuribi. Tai khan laga kam bi nakuribi. Kile koile ami apuni khan laga Isor utu malik ekta suku chulia Isor ase. Lok kuri thakia baba khan laga galti bacha khan para tisra khandan tuk tai khan laga chun khin kore ami ke. Ecclesiastes 7:20. Kile koile prithibi te ekta bi thik manu nai, chun bhal kuri ase aro pap nakore. 1 John 1 verse 10. Ami khan pap kuria nai koi kina koise koile, ami khan tai ke ekta misa banai ase. Aro tai laga kotha ami khan bitor te nai. Psalm 51 verse 5. Sabi, ami ke banaise biya bitor te aro pap bitor te ami laga ama pukise ami ke. Proverbs 6:16-19. Etu chuitia saman khan utu malik khin kore hoi, sat ase ekta khin tai osor te. Ekta uthani pora sabole, ekta misa jiva, aro hat khan chun tu phelai galti nakore khun. Ekta mon chun tu banai thake, biya bhabna khan, thing khan chun cholti ase, bodmas nimite bola bole. Ekta misa dikha manu chun koi thake misa khan, aro tai chun phelai chakra bhai kokai khan majo te. Matthew 5:44. Hoilebi ami apuni khan ke ki koi ase, dushman khan ke morom kuribi, chun apuni ke gali kuri ase, tai khan ke asis dibi, chun apuni ke khin kuri ase, tai khan nimite bhal kuribi, aro tai khan nimite prarthana kuribi, chun apuni ke biya pora chulai ase, aro apuni ke diktar di ase. Matthew 18:9. Aro apuni laga suku apuni ke biya kuri ase koile, etu ke ulai dibi, aro apuni pora alag kuri dibi, kile koile apuni nimite etu bhal ase. Ekta suku loi kena chipo te khusibo, ulta duita suku thaki kena ketia bi khotom nohobole laga jui te jabo. Ecclesiastes 12 verse 14. Kile koile Isor sob kam fesla te anibo, sob lukai thakia saman logote, etu bhal hoile bi, nohoile bi, etu biya hoile bi. Colossians 3:25. Hoile bi tai chun galti kuri ase, tai utu galti nimite pabole ase, aro tate manu khan laga sunam laga hisab nai. Jeremiah 5 verse 2. Aro tai khan koile bi utu malik jinda ase. Ji hoile bi tai khan misa kosam khai ase. John 3:5-6. Jisu jawab dise, "Honsa para ami apuni ke koi ase, jiman tuk ekta manu pani aro atma para jonam nohobo, tai Isor laga desh te khusibole naparibo. Chun tu mangso para jonam hoise, utu mangso ase, aro chun tu atma para jonam hoise, utu atma ase." Matthew 3:11. Ami honsa para apuni khan ke pani para baptisma kuri ase, pap para map mangya ke bujibole nimite. Hoile bi tai chun ami piche ahi ase, tai ami para bi bishi dangor ase, chun laga juta khan bi pukhibole ami thik nohoi. Tai apuni ke baptisma korabo Pavitra Atma para aro jui para. John 3:16. Kile koile Isor etu prithibi ke bishi morom lagia, etu nimite tai laga khali ekta chokra ke bi di dishe. Etu nimite chun tai laga biswas koribo khotom nohobo, hoile bi ketia bi khotom nohobole laga jiwan pabo. John 14:6. Jisu tai ke koise, "Honsa jiwan pabole laga rasta ami hi ase. Parmeshwar Baba logote pongchibole nimite ami ke chari kena dusra eku rasta nai." John 3:34, John 13:34. Ekta notun jonam ami apuni khan ke, ekta notun niyom ami apuni khan ke dise, ekjon ekjon ke morom kuri kena thakibi. Jinaka ami apuni khan ke morom kurise, enaka apuni khan ekjon ekjon morom kuri kena thakibi. Matthew 26:28. Kile koile notun niyom laga etu ami laga khun ase, chun to bishi khan nimite phelaise, tai khan laga pap khan pora maaf kuri dibole nimite. John 15:22. Ami ai kena tai khan ke etu khan koi dia nai koile tai khan laga pap thakia nai. Hoile bi etia tai khan laga pap bon kuribole eku bi nai. John 3:39. Aro Jisu koise, "Ami etu prithibi faisla kuribole ahise. Tetia tai khan chun khan dikhibole napai, tai khan dikhibo. Aro tai khan chun khan dikhi ase, tai khan antha kuri dibo." Proverbs 28:13. Tai chun bon kure tai laga pap khan nachitibo, hoile bi chun bi pap mani lobo aro chari diye, etu khan pabo morom lagia. James 5 verse 16. Koi dibi, apuni khan laga galti khan ekjon dusra jon ke aro prarthana kuribi ekjon dusra jon nimite, titia apuni khan bhal hobole paribo. Ekta hosa te thakia manu laga utu bhal pura mon di kena prarthana bishi kam kure. Matthew 10:32-33. Etu nimite jun bi manu osor te ami ke mani lobo, tai ami mani lobo. Ami laga Parmeshwar Baba osor te jun swarg te ase. Hoile bi jun bi manu osor te ami ke najane koi kena kobo, ami bi tai ke najane koi kena kobo. Ami laga Parmeshwar Baba osor te jun swarg te ase. Acts 3:19. Etu nimite apuni khan pap pura map mangibi aro bodli hobi. Titia apuni khan laga pap khan hatai dibo. Jitia Isor laga osor pura sapa kuribole laga homoi aibo. Revelation 2:16. Mon bodli kuribi, nohoile ami aibo apuni khan osor te joldi aro larai kuribo tai khan logote ami laga muk para utu tau para. James 4:7-8. Mani lobi, jinaka etu nimite Isor osor te ketia bi utu Satan ke aro tai polabo apuni pura. Jabi Isor osor te aro tai aibo apuni osor te. Apuni laga hat khan sapa kuribi. Apuni khan pap khan aro pobitro kuribi. Apuni khan laga mon khan kuribi. Apuni khan laga mon, apuni khan kita bhabona kuria khan. Matthew 11:28. Ami logote aibi, apuni khan sob jun khan kam kuri ase, aro bishi ojon bukhi kena ase, aro ami apuni khan ke aram dibo. Jeremiah 33 verse 3. Ami ke matibi, aro ami apuni ke jawab dibo, aro apuni ke dangor aro tagut thakia saman khan dekhabo, ji apuni jani kena nai. Luke 13:30. Aro sabi, tate piche khan ase jun khan poila hoi jabo, aro tate poila khan ase jun khan piche hoi jabo. Matthew 5:10. Jun khan honsa nimite dukh aro dikdar pai ase, asis pai kena ase. Kile koile swarg laga desh tai khan nimite ase. Matthew 24:35. Swarg aro prithibi par hoi jabo, hoile bi ami laga kotha khan par nohobo. Hebrew 4:12. Kile koile Isor laga utu kotha joldi ase aro bishi tagut thakia aro kunba duita fini dhar thakia tau para bi bishi dhar ase. Khusibo kati kena mon aro atma te aro hadi khan aro bhabona khan ke aro mon laga utu kotha khan ke thik pura jani loi. Matthew 5:17. Nabhabibi ami niyom khan ke khotom kuribole ahishe, nohoile prophet khan ke ami khotom kuribole aha nohoi. Ulta para kuribole. Etu Isor laga sapa jinda kotha ase. Amen.